Hay quien disfruta del ruido del motor, de la carretera vacía y de esa sensación de ir siempre hacia algún sitio. Pero, ¿y si pudieras vivir de eso? Pero además, con la seguridad de un empleo público, un sueldo fijo y un horario que te permita vivir tranquilo. El Cuerpo de Conductores del Estado es esa oportunidad y acaban de convocar 139 plazas. Esto no pasa todos los años. Son convocatorias muy poco habituales y cuando se publican hay que aprovecharlas. En la anterior convocatoria de este tipo de plazas, Fanformación preparó al 68% de personas que obtuvieron su plaza. Por lo tanto, sabemos cómo prepararlas bien y queremos ayudarte en el camino. Si quieres más información, este sábado día 11 a las 12 vamos a realizar un webinar donde te contaremos todo lo necesario. Si quieres reservar tu plaza, comenta webinar y te mandamos el enlace.